Hola, bienvenidos al canal de ZVid. Hoy os preparamos un unboxing del Multi-Network Cable Tester para RJ45 y RJ11 o 12. Vemos que viene con su fundita de ella. Dentro de la funda nos viene las instrucciones. Vemos que nos viene un dispositivo compuesto por dos objetos. Su botón de encendido apagado. La marca para el RJ11. Los siguientes 8 sería para el RJ45. Viene con sus conectores RJ11 y RJ12. Aquí sería para el RJ11, RJ12. Para el RJ45 vemos también que se puede unir los dos y para llevarlo un poco más cómodo. Espero que os haya gustado el vídeo. Nos vemos en la próxima.